Gak apa aku ngevlog ya. Beli rokok itu chip chip chip. Iya. Itu kan. Oh, oh. Ini gini nih. Gas, bos. Oke. Jauh apa ngevlog kan? Gak jengok be di channel YouTube Indomaret Simpang 4 Blumbang. Nah, mbaknya cantik. Di rokok. Besar kalau hasil YouTube. Kira-kira usaha bapak sekarang apa ya? Buka toko, bukan buka konter malam ya. Kalau buka konter malam maling. Oke, terima kasih. Lanjut. Shopping kan dulu. Good day.
YouTube kak. Hah? YouTube Dari mana? dari Karangenda. Bos, Berapa kak kartunya kak? 2.000 rupiah. Total. Tiket masuknya 10.000. Oke. Ya, Bang. Nak, Bang. Dak apa ngeplog ya? Hah? Masuk YouTube. Kartisnya berapa, Mbak? 10.000. Oh, Mbaknya siapa ya? Oh, enggak. Tidak nak ngasihkan nama ya? Oke. Lah, woi. Masuk guys. Ya, dari mana? Kemikan ke Bangkulnya, boy. Dari mana kak? Dari kesebelahan Amerika. Ini Di sini tempatnya sangat sama siapa kak sini kak? sama teman-teman. Gak udah lagi sekuat. Kok nggak sama cewek? Enggak, kita bareng jomblo. Lagi jomblo ya? Iya. Ganti dulu, boy. Baru kan setelah.
Halo, selamat sore Mbak. Ini Mbaknya kerja sini ya? Oh, Amri Rales. Sudah berapa lama Mbak kerja? Oh, di sini setiap pengunjung tuh ada peningkatan nggak Mbak? Oh, kira-kira itu mencapai berapa Mbak untuk hari Minggu? Minggu ribuan, Kak. Ribuan ya? Wow, lumayan sih. Iya. Untuk hari biasa? Hari biasa cuma 2.000 pengunjung itu ya? Iya, Untuk harga karcis sama tiket masuk. Jadi untuk kedepannya untuk Amri Rales pengennya kayak mana Mbak? lebih ramai lagi. Lebih rame lagi ya. Oke. Ini sudah nambah wahana apa aja Pak? Oh. Jadi untuk live musik mungkin ditambah ya untuk kedepannya. Oke. Yang ini yang apa pimpinannya siapa Pak namanya? Amri Amarsita ya. Oke. Oke itu mungkin aja itu Mbak. Terima kasih ya. Dengan Mbak siapa tadi? Ini biasa panggil Ina. Oke, IG sama FB-nya mungkin bisa dikasih. Saya kenal IG-nya Ina. Oke, terima kasih Mbak ya.